Patryk, z twoich dziecnych lat tak rzeczy, ja ci to no bardziej so wstydzisz, albo co było no bardziej żenujący? Teraz mi nic nie przychodzi do głowy, inny głęb, plus ten łeb rozpamiance, jak my z Drechama gdzieś tam w płele śle i gdzieś tam wzbłeził my nakrele tacich dłejem, ich znale z gambę, a oni tam tango horyzontalny, nie? Okej. Co taci wiecie? Nie, to ja mu też na inny kaliber rzecie i to z młodostce, bo ja miał taki czas, że ja był poprawdze bardzo radykalny i w tym czasu ja sodył wytatuować Adolfa, No coś wiemy tam. ja ci głę. Dze, Nie, poprawdze. ale Jo. dze tego ma. Dobra, ja sobie płekozia, a te wesłepi się publicznosce. Ale bez buksów nie stygaj, Nie dze! no, wzery. A tu z głę? tyłu? Jo. Jezus, to by tam mógł porządek czasa zrobić. No widzisz go tam cię nie. Tam je wiele, nie? Ale Adolfa tam nie ma To widać. musisz te włosy odgarnąć. Ja nie mam za bardzo czym, Jezus Maria. Co jełem tam cię No nie? nie, tam nic nie ma. Do lewo, kłęso znęł do bunkra schłewu. Tak lepero ten. Przydnym Dobrzyńcą Dzyleka jest salon fryzjerski Sztuka Czesania w Tadzenie w gminie Gniewino. Łeni uciosią i białci, i chłopów. Dobrzyńcą kabaret Kujda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Kujda 3000 złotych zniści. Na kabaret Kujda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi. Medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. O, ja widzę momenową lesną. Jo, I tyś chodzi do Tadzena, do salonu Sztuka Czesania. jo, was to wójtowo. Jo teraz skończyła szkołę i jo dostała robota w nadlesnictwie tułe kwel nas, bo jo jem tułe z gminy. A, te so pewno pod lasa wechowa. Nie, ale całe rzeczy do czasów szkoły lesny Joso robiła Płedlasa. Jo stała wedle drodzi tam Płedlasa i obsługiwała klientów. Jo. I oni, ale to ciężko robota była, bo oni w jedno musieli podjechać, a nigle on kupił, on chciał płemaklać, jeszcze przed zapłatą, a te jo musiał te wsiedci lorba se tam obsłużyć, a te nie jedne taci parchaty były, jakiś taci jo, Mari. Fuj! Hej, nie masz sromę te dziewcza, coś te tam w tym lesie robiła. No i obsługiwa klientów, a na jesień to jest każdy ładnie z grzeba, a bez grzebów to nic ode mnie odjechał. Oj, coś tego, no co te tam robiła, sromę te ty nie masz. Co? Moja familia ma plantacja górków, ja te górci tam sprzedawała, a na jesień to jest grzebę, jagłę, nie wiem o co wam idzie. Łenic, jo. A, te jak fa jest ta lesno, te wa pewno wita, że my odsłonimy w lesie, tyfla poświęcono nasi bohaterce gminny z czasów wojny, Apolonii Neubauer. A jo, prawda, na placu, gdzie jest ten kam, jak bardzo to jest słoniancy, to jo tego dnia jak no delegacja bonda. Apolonia Neubauer, jo doch ja znał. O, Lełynie, bardzo fajn. Te może namarzecie co łeni, bo je fajn wiedzieć z piersi ranci. Nie, pewno, ja mogę wszystko opowiedzieć, jo ja dobrze znał. Apolonia, ale pewno. Jo, bo Apolonia Neubauer, łena jak była wojna, to poprawdze żołnierze stacjonowe, łena im pomagała, żeby oni mogli się bronić, żeby oni mogli walczyć. Łena tam nawet szła później, a później łena rentę nie dostała ze zgowidu za to. Łena, jo, Wstrząsający. nie? Łena chce dostać, ale łeni tam i rzekle, jo, ale proszę powiedzieć, co wy robili tym żołnierzom. Łena go, no, jak łeni tu stacjonowe, to jo doch ima jedzenie, halała, pizzy, ima karabinę cieścieła, rozmaity rzeczy, łena tam i dawała wszystko ima, jo. A ty, łeni sopitele, a co ty żołnierze odpowiadele? A łena go do jak co? Danke schön, Oma. No, ale to wtedy to były Niemcy. No jo, ale doch ti nasi z NRD. Widzę te ta nowolesno. To jest dyżnica, taci oby nigdy nie wziął. Ale dej płeku, jo, ale tam Wojtka ty się ta so nowo fryzura tere robi, bo wiesz te co? Łena do telewizji moic. Do telewizji, Jo. a co ona chce so tłumaczyć, czemu ona z gminnych detków so kupia to bikini na ten wyjazd integracyjny, jo? Nie, łena tere bandze godała o tym, że w gminie bandze świętowani, bo to bandze 120 rocie na urodzeni Apolonie Neubauer.
A co ono zrobiło? Niekłe tam coś w wojnie było, ja nie wiem tych co było. I chłop to też był zasłużony, on bo rozwalony 30 niemieckich flygrów. W bitwie o Anglię, jo? Nie, na Flygerplacu w Berlinie. To był najgorszy mechanik w całym Luftwaffe. O, kierowniku, podaj ty 5 złotych. Chłopie, ty widzisz jak my wezrzymy, my w jednej branży robimy doch. Jo, my gotówci nie mamy przese. A, gotówci, to nie ma problemu. To ja mogę, zare terminal wyciągnąć. A nasz gminny archiwista mu znalazł informację, że Apolonia Neubauer ona była bardzo pobuźno i nie było dnia, żeby ona łebczas łejne nie była w nasi kaplece. Niekłe jo, ani nie było nocy, żeby ona na plebania nie zaszła. Niekłe jo, ja wtedy do zakłe sceny go robił, jak ona tam chodziła, a tam ona rozmaity rzeczy westworza. Ja nie powiem, ja so tyś nie rozwinał myśalnego wedlu, jak tam ksiądz nie widzą, ale nie teli co łeda, ta dochcignęła jak szambiarka, nie powiem co. Was talyły nie. To tak nie może białci obrażać. Ko was sami przezna, że was sami wino pile, a na nie chce ta gadać? No jo, ale jak chłop so wepije, to je chłop. A jak baba, to je diabeł luz. Jo, a co ta westworzyła po sznapsy? A coś wygoda, co ja też co lubię czasem pić. Dla łetpłecinku, dla urody. O, jak te dla urodę pijesz, to musisz zwiększyć dawkowanie, bo teraz to je widać, że terapia nie przynosi skutków. Lyły nie, to nie jest dobry tak obrażać białci. Ale to jest prawda, no ja tak jem brzydko. No ni żaden knop za mną nie łebezi, ja nigdy ni żadnego chłopa nie dam. Ale nie, to tak nie je, te so dziewcia tak do głowy nie bierze. Mój wnuk, mój kolega, w twoich latach, jo, fajn kawaler, forsz, jo, a robłecy łebrotny, lezie on wiele lubi wepić, jo, i on roz za wiele metanolu wepił i teraz on jest slepi, także jemu to Niemcy robiło, że to tak wezdrzyś. Jo, ale ty Apolonii Neubauer, to jo mega rzec. Łena jo pamięta, łena donosiała. Do SB? Nie, do KGB. Diable, a co ona tam donosiała? No co łena tam brekłewe, jabłka, kreści, a ty łeni z te weci robile. Kto? No te białci z KGB. Z KGW. Kłeło gospodeniu w wieścich. Może jo? Moja kolej, to teraz ja tam muszę zrobić. Hej, ja so ty sadno, bo ja so cieja jakby jo ridowu. Sadnie co są, jo. Sadnie co są, jo. A wali nie za czym chce skrócać te włosy, to doch iść dobrze wezdrzy. Nie, ja so chcę płyfarłewać tak na placa ma tak bryny, placa ma ryży, żeby mieć taki kamuflaż do lasu na jesień. Jo, żeby mnie lesny nie płyznął, bo on z daleka widzę, jakie drzewo wynosią, lornetką po tych samych włosach on mnie zarę namierzy. A tak on pomyśli, że to jako ajkacka skocie. O, Ryzio. Tam w lesie jest taki ceglany budynek. Jo, tam, a nasza bohaterka Apolonia Neubauer się ukrywa przed komunistami. Jo, to je prawda, ona so tam ukrywała i ona tam ukrywała so tak, że żadna milicja nic jej tam nie mogła znaleźć, jo, także ona tam spokojno bimber robiła, jo, tam mógł nawet łecemnicą trafić, jo. Ale Leonie, proszę nie obrażać nasi gminne bohaterci. My chcemy od lasów wykupić ten budynek, go fajnie wyremontować, a ty tam robić jakieś zindzenia dla dziadków, jakąś izba pamięci, może nawet jakąś wystawę. O, to na wystawa tam by mógł pokazać ta nową młodą leśną, jo, na Halloween, żeby dzieci straszyć. Leonie, no to nie pewno. Jo, pani wójt, jak pani ma te włosy do platowania, to tam zareje wasz czas, bo ta lesno jo kończy, jo widzę. Jo. Panie Dzanka, że ja tego sznapsa od wnuka nie pił. Czemu?
bo tejo by tyś mógł slepnąć i moje łecie by nigdy nie uzdrzały czegoś tak pięknego. To je ta lesno? Ty to widzą? Ja ledzę. To sobie kameruje? Weź ten tekst trochę weź. Apolonia Neubauer to je legenda. To białka, jako radzała sobie w ciężkich czasach i w nugłerszym ucesku rozmiała wyrazić sobie. Apolonia Neubauer nie bała so wezwaniów i jak no dzyrsko białka przejma inicjatywa w patriarchalnym świecie. Apolonia Neubauer je w każdy z nas kochune białci. Ciejbe Apolonia Neubauer wzięła, tej gwes chłedzała do sztuka czesania w tadzenie. Bo sprawa z tą Apolonią Neubauer to je polityka historyczna, bo historia piszą dobywcowie i nigdy nie je wiedzieć, kto końc końców bandze bohaterą, a kto zdrodcą. Jo, to je tak, jak znama. Bo jak jo łeddu 15 kilo na złom, No, to jo jem bohaterom. Ja jem bohaterom ekologię, ja jem bohaterom żyjącym wedle zasad zero waste. A Ksawer, on zrobił dokładnie to samo. Ale on nie jest bohaterom. Nie. Nie? Nie. Bo policja ustalała, skądka te rynne były. Przydnym Dobrzyńcą Dzyleka jest salon fryzjerski Sztuka Czesania w Tadzenie w gminie Gniewino. Łeniu uciosią i białci, i chłopów. Dobrzyńcą kabaret Kujda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Kujda 3000 złotych zniści. Na kabaret Kujda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.